parkona je borni boras kabangma chirai chikon te rok se tui khoi tongonai di haino hai lam sukpiro ka norong tai wesa ani YouTube channel o hingkai bahai tongbai norok khakhayo kaham no tongna hinoi hingkai ang tabuk khai nogo faisok paijak jin nogo hingkai nogo kisa kam rok khaina hinoi kisa songramti hangalai ni bagoi nog rok lepena hinoi phaika hingkai tai nogoro joto kam khaimani norok no phunukna bagui hingkai nogo no vlog start khaika kwchangmani phunga siri siri tabuk phunga siri siri no vlog start khaika hingkai norok joto no phung kaham hingkai norok ang tam tam khainai hingkai chwng tini tam tam muisong chanai tam tam khainai norok joto sarik jorotui joto phunugui tongnai hingkai norok ani vlog no kisa choya sak nai tongdi hingkai norok choya sak naikhe se angbo kisale bukha tongthongnai hingkai norok kisa choya sak nai tongdi ani vlog no hingkai thoi start khaika na vlog tam tam khainai tam swkang kam khainai oborok joto phunuknai hingkai tho chini nog rok hayungjan busa thungmani hingkai oborok phalgana oborok phalui kisa nog phunai nog phuma pore nog khla rok kisa lepai klangnai hingkai norok nai tongdi ang nog rok phalgana phalbai kai ko nok phalbai ka sap kai ko tab ke kisa phunai nok no sap kai khuna bagai tui na kha ri bai tui ke nok bai norok bai malai sinai gai tho hubaika balting go muski butui khai lakha ang tak mok rok ready khai nanai tabuk iko ahai lepainai o butui no lui lepnai ta khola no urun simi suru khainai wasino yang sung joroti lepnai hingke norok nai tongdi
paika tabok kai noksar kai lepe aku tabok khabrok lepe sinai hingkai sudu nog bisingbai rasimi lepe kha ranchimi lepe muskisi kaliya hingkai aro lepe maliya je kamani asukno lepe kha gai singkai tabok kai kamrok paibe kha nok sarkai lepe liya norong saipe kha hingkai nok labai nok bising huka hingkai tabok kai ayang bai kaisa nok thangai naigana ani ma mamirok ta songka hingkai ani ma khai mui kothok kai songo hingkai norong no phunuk tongnai norong no waisino saka thangai malai sinai tai kaisa nok thangai malai sinai ta hingkai tho nogo phai sok pai masa ani ma mui songbai kha thaipang mui bakor sui tongo bakor na bagoi bakor tikle bai kangkai bai kaisa gudok boksa sinai gudok malai sinai thaipang mui khe ani favorite nai di thaipang mui moni tikle bai ka 2 hours later. hai gudok fulgano mosor nai di mosor roisi pengo mui pengo jengkai mai jana bai ajokha An hour later. Kowai bohangni kowai bathai joto khagoi paroka ohi phal nanayo tini kowai painai rok phaijak hinai di basu kabang kowai khagoi paroka nai di kangma khako ang chok songmani nai di chok khuklaijak oro danai chuan bulai chuan gura khaijak hingkai chok tini songram tini bai chok songo hingkai nog nai tungbi naigadi misil ingo para beregoi ingo khailayo borok bangmani se aise hello guys hingkai tabok khai ang chini nogo thang tongo chini nogo sarik hingkai ang dubrok duo hingkai oro dubrok duna bagui nogo thang tongo hingkai norok no phunugui tongnai chini nog kina rok nai di dalor naithok jak poros buthai rok buthai kana jungthi nog tongya balokha hingkai chini nog phunungai andara gundara se jak hingkai ang tabok nogo thang tongo kisa lai dong musung klang kana bai ko hingkai tai dubrok runai hingkai norok nai tongdi hingkai tabok khai dubrok rubai hingkai thangui tongo hingkai norok nugui mankhana ko hingkai dukati ekta tlang thango obo mas ngorok kwrwi hingkai paikha obo mai bongor bo dubruna bagui tlang thango hingkai norok nai tongdi ani blog no chaya tabok khai maimi rok songnai ang maimi rok songmani norok no phunungnai hingkai norok nai tongdi chini khetok ahayungkha hoiro buphangni kai buthai thaika bubar pai thangka ta bubar pai buthai wngkha hingkai naidi khetorok tabok khai sarik wngkha hingkai ahayung tongkha ta andara gundara hayung tongkha ta camera rogo hingkai kei ko chini nog light ko chirai chikon terok se tui khogoi tongo naidi chakma bwsarok borok khai tini horok kai tong bakan songnai maire abai chini kokoi khe maire hino nong aro kaisa dugi hino hingkai obo pias rok rasun bai ka tong bakan songna babai bai songnai first time maire abai
training.